Hadi. Hagis thaibo, hagis thaibo khaisa. O, ek bang saka thai bla, o thai bla sa. O hai kom thai thai, kwma bla. Nadi mani ri ri kha, chwng mui khum, ayu, atom sa, iko kwbangma bla sa. Khasijak oi ko, khum jabra bari jok. Polak ni polak tham mo khe, wab ko polak sa. Batima bari jok hai ko, batima bubar. Barkha barkha kamini bahai han jip jip thang sini ang bo. Ma, barsuko. Ai bandar oi. Motom. Ko saka khe kahama chehra naithok do. Thogo tok kwkhwi kwkhwi pathra. 16 bai, 16 bai. Dibor kaham jotono no, tei haino hai lamsogo norok jotono no ani channel o. Tini hinkhe phungni simi ang video khai maliya. Hinkhe tabuk hinkhe diborni twi tuku pai bwkhano sujak. Ransukya kamswk hai phano kisa thok phulwi naka tai siram phulwi naka. Tamni hinkhe bwkhanai ani mo amswk khe phele phele amswk khe silky thok phulwi hwnkha hinkhe. Amswk khe, amswk khe sipra prang tongo, je dino bwkhanai suwa dino kon jaga thangkha khe laisima sijaknai abo hai pura bachai tongo hai mwtwi rok. Ani bagwi kisa phulwi naka ta. Hwnkhe yango to ranjakno bwkhanai patla ba aswk rana to time nangya kisa mane sikik sikik hai tongkho ta. Khe tabuk 2ta bajikha. Abo se maima chayakho, maima chayakho ni karon hinkhe mui rok to songjakno jotono tongo. Haiphano yongkha se warsong. Hwnkhe nogo borok kwrwi kho khe ba. Ek loge mai chana hwnwi naising tongkha ta. Bazar o thangjak hwnkhe ba. Ang saichung chai paikha hinkhe saichung chana wngano, saichung chana kwlaikha hinkhe selarma hai wngya diba hani bagwi naising tongmani. Satung bo aswk tolo tongya haiphano kolom mar kheno kolom. Maila. Nokhani obosta omo hai. Ba, bini tata tei wng bung aswk. Ang Jimmy bai achugwi tongo oro. Bo khe Jimmy ni bwsai yakung yachak khora. Yakung yachak kwrwi achai phuru no. Sini no. Yakung yachak kwrwi. Batima barwi tongkha eko, batima bubar. Barkha barkha kamini bahai han jip jip thang sini ang bo. Ma, barsuko. Bubar. Mo bosong tongkha babarai. Video khaina khaina hamjakgo, khaijaya pogwi. Tako babarai chakha. Mai motom mani. Kangrong bwtwi. Kisisa. Kangrong, alu, rwui. Go banta, doniya ni sarijak omo. Doniya rw, ai banta rwui. Motom. Horni muimo. Ko saka khe kahama chehra naithok do. Thogo tok kwkhwi kwkhwi pathra. Andar gondra. Mela thana mela tong kwrwi saimaya. Haya tabuk thangwi naina lama o mela malai kha hinkhe naisinai ta. Nukha hinkhe bathagwi. Kwrwi hinkhe ba phirogwi phainai. Andar gondra ba sijakliya ta. 16 bai, 16 bai. Oke, sabon bai sapan. Omo se mela, kaisa mela pala kwrwi. Kisa rok moja hai jak wngnai. Aiya, kisa pala. Jirapi dokan bo kwrwi. Chajaknai bo kwrwi, thwngjaknai ma. Thangsinai. Waisa phano pilala tongjak, haiphano aswk dati bachaya kotha. Morning walk khaina hinwi phaimani chwng ta. Tabukno bai khe borok bachaya. Mangso dogan tongo. Tok bahan dogan. Bokhorok motok tongkha. Lama le kaham. Ha? Nahadi, mani ri ri kha, tongmui khumui. Ayu, atomsa, iko kwbangma bwlasa. Hadi. Hagis thaibo, hagis thaibo khisa. O, ayang bangsa ka thai bwla, o thai bwlasa. O, hai kom thai thai, kwbangma bwlasa. Ha, bukung bo man dajak ti. Khaisijak oi ko, khum jabra bari thok. Polak ni polak tham bo khe, wab ko polasa. Mo, yang bo tong. Mo polak kwbang. Yong phang nangwi ses obostha kharap wngjani. Flash rwkha hinkhe nukya, ma haino jolok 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 se tongo. Ma yang nogo tai sobo tongo, yathek rok pura kwbangma wngsukha. Boron bo nangkha, sui thok phulwi nakha tubse. Yang khe kom aswk wngya hai bono yango bo jolok. Kisa maya rok ludu thwnglai ko. Kisa maya borok. Omo bai se thwgo mobile o hwnkhe ba twi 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 khe thangjak ta tabuk khe ba bwswk phaikha rok sai malai liya phu. Nokni thwk. Meher ke? Tam jon duita? Ha? Salak. Jini ang bari tongkha ko. Tobo kaijak omo. Top pasta paikha. Omo khe bari akho. Omo khe chondro mallika. Omo khe aloe vera. Omo khai ko dahlia. Oro hwnkhe khum rok thubai ko. Salo ko baro horo ko thuk kala naithok naithok emne. Omo rok khe belai common ta. Omo naithok imo. Omo naithogo koyango bo. Omo naithok. Market orte phungna nangmani tang kwbangma khe. Jai hok. Phugwi si paikha, khaisi si paikha wngkha. Omo common colour.